aniya ang Halad Inasal Festival. Salamat ug mianhi gyud ka. Thank you. Ito mo anak. Wala yung best friend. Tara, manulog na ta. Okay na ka? At ito sa ako anak, mas ligaw ang fiesta sa Baguio. Tara, mga tuta. Is it a mistake for falling in love with my best friend? I love you, Jen. I love you too, Miguel. Oy, sana all.
salamat, contingent number 10, Halag Inasal Festival from the city of Talisay.